Helst að snúa honum rétt. Snúa honum rétt. Já. Svona, já. Hvað í gangi samt? Eitthvað snúrur og eitthvað tæki. Já. Ok. Og hvað ertu að fara að taka upp segir eftir? Dansinn hinn. Dansinn minn, er ég að fara að dansa? Já, nýfa dansinn. Af hverju enginn sem segir mér svona hluti? Jöfull. Þú var að tala við. Hérna, þú ertu lister. Ég ætla að segja leikstjórann. Já, leikstjórann. Hvað er leikstjórann? Hún er þarna. Þú var að tala hana. Hún er leikstjórann. Hérna, þetta ástæð fyrir nýnum hérna. Já, þess að hlýðir. Já, ok. Hnífur hlýða. Stór hættulegt. So Benji, you came to Iceland to play with Lister. Of course. So what lies did they tell you to convince you to play with the band? A lot of money, horse, trucks. Trucks, like trucks and horses. They usually, yes, trucks and horses, and horses, yes. Okay. Like, I misunderstood by the time, but now I have trucks and horses. And yeah, I mean, that's good. They're paying you well? Of course. How do you like Iceland? It's... Sveitin er að stilla sína strengi, í fyrsta lagi. Það tekur allar einbeitingu þegar maður verið að passa sig að trufla þig ekki. Þessi er búin að standa í ströngu ásamt gleðurum hérna í kvöld. Hérna að taka upp og gera hérna, gera... Ekki nóg með maður fær ekki borga þetta, maður fær heldur ekki pítsu. Já, ég er svolítið sár í þessu líka, en þú veist, ég meina við verum allan ekki feitir, ég vinna hérna. Nei, það er ekki að segja það. Þessum tömur? Já. Það var kaffa búinn. Þannig að það getur sig að trufla hérna, Steini. Steini, nú ert þú fyrrum meðlumur Lister. Hvernig er að stíga á bakvið hérna mixaran og vera svona að stýra tækninni fyrir þá? Herðu, ég bara ætla að halda mig við mitt hlutverk sem ég byrjaði hjá Lister. Já. Ég var upprunalegi rótari, hljóðmaður, ljósamaður og allt múli mann hjá Lister. Þannig að þetta er bara mitt hlutverk í bandinu. Já. Þegar það vantaði bassaleikara, þá bara lærði ég að bassa og fór og tók upp plötu. Það var bara ekki flóknara. Já, vel gert, þakka þér fyrir. And the guys have promised to be extremely loud. Can you give me an example how loud you will be? This is metal. Mm-hmm. It's very loud. Are you ready? I'm ready. Já, til að gefa hérna hljómsveitum meðlimum og starfsfólki hérna smá frí, þá ætla ég að taka ykkur með mér á klósett. Og hérna, bara svona í leiðinni getið séð svona smá baksýn hvernig allt lítur hérna út. Hérna eru komin út fyrir sviðið, hérna eru æfingarhúsnæði, hérna er framöndan, þið sjáðu ekki, en það er sjoppa. Og sýnist það að Maria Meisi stendur hana í sjoppunni. Það er ekki búið að skrýtið eitthvað sko. Þetta er nú við. Á, pennaklósett. Og þetta er sko strákaklósettið. Og hérna... Já. Þetta er gaman. Þetta er verið spennandi og hérna... Ég er búinn að bíða spenntur eftir þessum tónleikum í dalt lengi. Hvað er ég anskotum með kameran? Hvert þarf ég að vera að horfa? Æ, og hérna. Ég hata svona kamerur. Aldrei hýla svona kamerur. Ég ætla bara að gera bara svona. Veit ekki, dreigði mig fyrir á andliti líka. Jæja, skosti. Þetta er við bíðum eftir. Núna bara að vera að bíða eftir hérna. Stöndur hann inn og hvað það leikir hann? Þetta.
Take some pause from the night.